Sa mga pangenot na barata, Lady Rider gadankan maligis in water truck sa Bakakay Albay. Harong sa Aroroy Masbate na sulo. Daycare Center sin sarupang residensya na damay. Tips sa tamang pangataman kan puso, pighiras kan mga eksperto sa Heartman Celebration. Asin, first sex organ animal show pigudusir sa Tabaco City. Maniba-ibang exotic na hayop pigtampo. Diyos maray na banggi, unin ang mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na Lunes, Pebrero 24 taong 2025. Pasintabi po sa mga nagdadalan. Dead on the spot ang sarong Lady Rider, makalis na maligis din water truck sa Bakakay Albay kasubaagong aga. Biktima, nagbalo subot na mag-overtake. Alagad, suminemplang. May report si Angeline Dagta. Dead on the spot ang 26 anyos na Lady Rider. Makalihis na puminairarong asin maligidan kan ruweda kan sarong water truck sa Purok 5 Barangay San Pedro, Bakakay Albay. Alas 7:55 kasubagong aga. Pigbisto ang biktima na si alias Jane, may live-in partner. Residente kan Barangay Poblasyon Rapu-Rapu Albay na para mientras na nag-i-star sa lugar kan insidente. Basado sa investigasyon, pigbabaybay kan parehong bihikulo ang parehong linya. Kan baloon kan biktima na mag-overtake sa water truck alagad suminemplang ini na nagresulta sa nasabing fatal accident. So sa based naman po sa initial investigation ng investigation natin, ayun po ang resulta ng investigation na yung truck, nag-drive lang naman siya, normal na patakbo niya. Kaya lang, yung motor, umovertake sa kanya. Hindi niya naman yun naiwasan na siguro dahil pagbagsak, nandiyan na yung, iglap lang yan eh. Pagbagsak niya, nagkataon na doon siya nakatapat sa may gulong ng truck. No? Dugang pa kan hepe dahil suulog na helmet ang biktima kan maaksidente. Yun nga po ang paulit-ulit natin na sinasabi na sa mga motorista po, kailangan paglalabas ng bahay, titingnan muna ang sarili natin. Meron ba akong, kung motor ang dadalhin ko, meron ba akong helmet? Yung lisensya ko ba, dala ko ba? Yung motor ko ba, may ORCR ba? I-check muna dapat po ang sarili. Kung kulang ka doon sa mga nabanggit na yon, halimbawa motor ka, wala kang helmet o wala kang lisensya, huwag ka nang mag-drive kasi sigurado may kasi may mga checkpoint tayo. At saka, ano kung yun nga, ma-aksidente ka. Kailangan, bago tayo gumamit ng sasakyan, dapat well-educated tayo. Sa presente, nasa kustudiya pa kan Bakakay MPS ang mga imbueltong bihikulo asin ang driver kan truck para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Sarong-harong sa Aroroy Masbate ang nasulo aga ka nakaaging Biyernes. Nadamay sa insidente maging ang kataning na daycare center asin sarok pang residensya. Uyaliwat si Angeline Dagta. Sa cellphone video na ini, may hiling ang nagbungkaras na kasulo sa sarong-harong sa Sitio Tamba, Barangay Poblasyon, Aroroy, Masbate. Aga ka nakaaging Biyernes, Pebrero 21. Basado sa impormasyon sarong traffic enforcer ang nakapagpaabot nin sumbong sa mga bumbero na tulos man na ruminosponde sa insidente. Alas 11:38 nin aga kan makontrol kan Aroroy BFP an kalayo. Alas 11:50 nin aga man kan ideklarar ining fire out. Uminabot naman sa primerong alarma an kasulo. Nag-raise lang po kami ng first alarm lang po kasi may dalawa naman kaming fire truck dito sa aming station. Kaya hindi naman kami nangailangan ng tulong sa mga kalapit na fire station. Dugang pa ni Zaragoza, gibo sa naman sa light materials ang harong kaya marikas na luminakopan kalayo. Daima na nai-record na nagadan o nakulugan sa insidente. Alagad uminabot sa poko mas o menos 180,000 pesos ang winalat na danyos kaini. Yung
residential building po is made of light materials, mostly mga kahoy at may kalumaan na din po ang bahay. Sa residential house po, isang residential house at may nadamay din pong partially damaged na daycare at health center at isang residential house din po, ma'am. Sa ngunyan, padagos ang piggigibong investigasyon kan Aroroy BFP nga ni maaraman kung ano ang kausa kan insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Pamilya kan maglolang naulog sa Embornal asin inanod kan tubig baha sa kasagsagan kan pag-uuran kan nakaaging Biyernes. Nangangapuda na matabangan sa gastuson sa lamay asin pagpapalubong sa mga biktima. Uyaan sa kuyang report. Day mahako kan maagum na sinda Queenie asin Francis Gabriel kan bungga baka kay Albay na sa tao kan makusog na pag-uuran kan nakaaging Biyernes, Pebrero 21, sabay man na binawian in buhay ang duwa nindang kapamilya. Makalis na mahulog sa Embornal asin anudon pa nin tubig baha pasiring sa sarong sapa. Mabuot asin malalauman kung iladawan kan mag-aguman sa indang 9 anyos na aki na si Kian. Nalabi man kaugo sa 60 anyos ka ining Lola Violeta na sa sarong iglap parehong wara na sa kinaban. Antes ang trahedya, pinagulan pasubot nindaan mga ini na hali. Hasa sa namang nuwa na sa nanindang pasiring na ang mga ini, sarong kan saro nindang piglalamaya na kapamilya. Day sa nandaan ninda parehong hunaon na ito na ang huring beses na mahiling nindaan mga ining buhay. May pigasahan na pukuhaan sa kuya duwa. Pinang ina, abo ko kaya arog ka ini, mga arog ka ini, abo ko kaya arog ka ini ka. Sa akin ko para na yun bagay ito. Sana, yung mga arog ka ini nangyari dahil na maulit. Hindi man bara basta po pag ang buhay na pigkukuha. Sa kuya ko, nagahan sa akin ko, na-recover pa. Mismong papa niya. Mas makulog ito ta. Makuha mo sa akin, maarap na kayo ito, wala ng buhay. Namimiss ko masyadong anak ko. Sana, kain ka man ngunyan. Sana masaya ka na kung Daiman maako ni Lolo June na sa amay na edad kinoatulos ang sa iyang makuapo. Siring mangkansayang esposa, nakakaray pa sana sa helang na breast cancer. Makalusabot ko talaga ako so father di pamilya. Makulpaso, makuapo ko aking-aki pa. Nadamay sa tragedya na ito. Huli sa Tios man, may pangapoda ng pamilya belga. Sumaya po magtabang, pwede man po magtuyo digdi sarong. Okay, paguro, may mga, pwede man po makahuro na, mga arog kang mga, pwede man po mag-agi. Pakulaw na pasalamat po kung kamo po ang nakakatabang sa mga arog kayo. Hindi, may arog kung sa kayo mapoon. Asigurasyon naman kan barangay na may mga lakdang sinda, nganit dai na mautro pa ang siring na insidente. Pag nagsesyon kami sa barangay na isasuggest ko po na malagan ng lamang kibakal. Itong sa mga darakulang bakal na duman mismo sa may parang connection. Kasi ang line canal po igdi sa Magurang kag 2 anyos na kinakaipuan in liver transplant na nga po danin tabangan. As in first Exo-Ragon Animal Show, pigkunosir sa Tabaco City. Maniba-ibang exotic na hayop, pigtampok. Yan ang siniba pa ang bareta sa pagbabalikan ako Bicol, Online TV. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapalhatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo
na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba naman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List Permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong abos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong abos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aking nanangangaipuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Tips sa tamang pagpangataman kan puso. Pighiras kan mga eksperto sa Heart Month celebration sa Legazpi City kan nakaaging weekend. May report si May Encinares. Bilang sarong paratukdo, prone ng gad sa stress si Teacher Liza kan Arimbay Elementary School. Aware siya na delikado ang stress sa salud asin pwede makatrigger ng heart problems. Kaya naman pigpapasalamat niya na saro siya sa natawan ng tsansa na maka-attender sa Heart Month celebration kan Philippine Heart Association asin PHA Bicol chapter sa SM City Legazpi kan nakaaging Sabado, kung sa indakul siyang naukudan na paaging ngani mapangatamanan ang sa iyang puso. Sabi nga sa amin sa science, learning by doing po is very effective para sa mga participants din sa amin kasi ngayon kami naman yung matututo, kami yung learner. Ang nursing student na si Bien, tutok ng gad sa aktibidad. Gusto niya kayang maghewasan sa iyang kaaraman sa tamang pagpangataman kan puso na pwedeng-pwede niyang maiheras sa iyang pamilya. Or worth it naman po kasi nalaman ko po kung paano yung yung proper po na pag-CPR and kung paano ko po mailigtas yung patient or kung meron man pong let's say kanina sabi nila kung paano kami nahimatay na sabi kapitbahay or kahit random na tao sa harap ko as a student nurse, pwede ko matulungan na ma-CPR pag nahimatay sila. Total na 300 na individual ang nagsabay sa pagtiripon. Apwera sa mga paratukdo as in nursing students, naimbitaran man na magpartisipar ang mga barangay health workers, caregiving students, cardiologists, as in mga personahes kan Philippine National Police. Sa aktibidad, pigtukaran mga kaaraman dapit sa puso, asin kung papaano makakalikay sa mga helang sa puso. Pigtukarmanan mga kaaraman patungkol sa heart attack, asin kung papaano maisasalbar ang buhay kan sarong pasyente. Ang purpose nito is to educate the Filipino people regarding primary prevention. Ibig sabihin primary prevention is prevention ng
heart attack, ng stroke, heart failure, bago pa ito mangyari, paano natin siya iiwasan. Pangalawa, aside from education, action. So, yung action, ibig sabihin nun, gawin natin yung inaaral natin, tsaka ituturo natin. Pangatlo is kailangan ng collaboration. Hindi lang tayo, kailangan natin collaboration with different sectors. Lahat sana, pati gobyerno, maging polisiya siya on how to educate people and how to prevent, ma-educate natin yung mga bata and how to prevent cardiovascular diseases. Sa tabang man kan Bicol cardiologist, matrayumpong na ikondusir ang free consultation as in blood screening para sa 100 katawo. This is a pre-registration activity. There is a master list for all the registrants. No? For the consultation, we allotted for 100 consultation. They will go for the section here, no? For the pre-registration. There will be risk screening, no? Mag-BP po, mag-weight, and then yung screening po ng fasting blood sugar. And then after a while, the one responsible for the consultation, dito muna siya. And then after consultation, tapos na po. Para kay Albay Acting Governor Baby Glenda Bonggao, bentahe na may mga siring na aktibidad huli tamas minahiwas ang kaaraman kan publiko na makakatabang man sa pagsalbar sa buhay nin tao urog sa mga oras nin emerhensya. Sabi nga, every time na may nararamdaman na kakaiba, kailangan wag babaliwalain. Kailangan magpa-check up para malaman natin kung paano natin dapat talaga alagaan yung ating mga puso. Nagkaigwaman in poster making contest kung saan nagpatiribayan ang anom na high school students gikan sa manlain-lain na eskwelahan sa probinsya. Mientras tanto, iniyan pinakaenot na Heart Month celebration kan PHA Bicol Chapter. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Insinares. Parang naka-interlace. Magurang kan 2 anyos na aki sa Daraga Albay na may helang na biliary atresia asin kaipuhanin liver transplant na ngapodan nin tabang sa may mga mauuyong buot. Uya ang sakuyang report. Duwang bulan pasanda si Baby Carl Jasper kan mari parukan sa iyang magurang na sinda Maricon asin Roel Abion kan Barangay San Roque Daraga Albay na nag-iiban sa iyang kulor asin padiit-diit na nagdadakulaan sa iyang tulak. Tulos man hindi ining ipinakonsulta sa doktor hasta sa napag-araman na may helang na biliary atresia si Baby Carl Jasper. Ipigdaraman daan ninda ini sa Philippine General Hospital alagad pareho mandaa ang naging diagnosis. 2 anyos na ngunyan si Baby Carl Jasper alagad ang sa iyang magurang ang nagsiserbi niyang mga bitis darakan sa iyang panluluya. Sigun kay Nanay Maricon, ngani masok po na ng buhay kan sa iyang aki. Kay puha ni Baby Carl Jasper nin liver transplant kung saan gigibuan ang operasyon sa India na nangangaipuhan man nin dakulang kantidad. Po, urgent nag-complicate na nga so ano po niya, so liver niya. Kaso nga po, wala po kaming kakayanan ang quotation po sa sa India, $29,000 US. Dahil pa po kasabay so airfare, tapos sa accommodation. Tapos may mga bago po may mga work-ups na ilingon po kung match po kami. Ako po ang magiging donor niya kung sakali. Pareho ng daing permanenteng trabaho sinda Nanay Maricon asin Tatay Roel na nagsasalit-salitan sa pag-ataman kay Baby Carl Jasper. Dating paraluto si Tatay Roel sa Masbate, alagad pun ka nakaaging bulan, pinili niyang umuli ngani magtabang kay Nanay Maricon. Sa ngunyan, nag-uuro extra siya sa kung ano-anong pwedeng laugan na trabaho, ngani masustineran ang sa indang ural daw na gastos. Di ko kaya talaga ang kwartang kaipuan ni Bibi. Bilang ama baga sa side nindo. Naday ko matanggap na nyataarog ani o naday ko natao kay Bibi, so pangangaipuan niya na sana napaoperahan ko na siya kung kaitong panahon nangyari ni. Sangon niyan pa nagkuyan so trabaho ko na puro punduman dahil nga sa kuya nasabi ko gusto ko maglipat din. Nangurat so mga kuyang ko na di-focus ako. Ngayon yan kaipuan ni Bibi na mapatras ko sa day ko natutao.
para sa mga agom na abyon, da isindang ibang hangad kundi an mahiling na makusugan sa indang aki, asin masugpunan pa an buhay kaini. CJ, sana maging makusog ka pa. Gibuhin mi ni Papa mo ang gabos para maray ka, para ma-liver transplant ka. Kaya sana maging makusog ka pa. Si mami mo, dahil ka papabayaan. Dahil ka lang yan magsuko. Sa ngunyan, gigibumin man ang para sa imo. Gigibuhan ni Papa buda ni mami paraan. Maagad kitang tabang na sana may makatabang sa imo para liver transplant ka na. Love you, baby ko, mahal na mahal kita. Kabukong mawara ka sa ko. Sa mga maawot na magpaabot nin tabang kay Baby Carl Jasper, pwede ka magpadara ng pinansyal na asistensya sa mga numerong mahiling sa saindong mga screen o kaya magbisita mismo sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Maniba-ibang exotic na hayop ang ipigtampo ka na kaaging weekend sa pinaka-primerong ex-Oragon Animal Show na pigkondusir sa Tabaco City. Obheto da ka na aktibidad na makaguno nin pondo para sa pagpangataman asin pagpadakol nin exotic animals na bihira ng mahiling sa probinsya. May report si Ariel Obeya. Maniba-ibang exotic animals ang ipagtampok sa pinaka-primerong ex-Oragon Animal Show kaining nakaaging Sabado sa Tabaco City, Albay. Bidang-bida sa aktibidad and Burmese asin ball python na ini, siring man kaining iguana asin palm civet, salcota tortoise asin kadakol pang iba. Ang freelance photographer na si Renz Carl, day nanggat pinalampas ang tsansa na makuhaan ng litrato ang mga ipigbidang hayop sa ex-Oragon. Istorya niya, apwera sa photography, gusto hunyawan ang pag-ataman ng mga siring na hayop. Alaga dahil sa magastos, maugmada dahil siyang mahiling ang mga ini asin makuhaan ng litrato. Magandang experience po dahil since ako interested rin ako dyan mag-alaga sa mga reptiles and na-enjoy ko rin yung pagpipicture ng mga ganitong event dahil minsan kasi once in a lifetime opportunity lang to and you never know kung makikita mo to ulit or ano. Kaya na-enjoy ko rin talaga tong event. Sigun kay Dan Sabalya, ang namamayokan ex-Oragon team na sarong wildlife farm permit holder, obheto nindang makaguno nin pondo para mas mapangatamanan at mapadakul ang mga exotic na hayop na bihira ng mahiling sa probinsya. Ngayon po, totoo po, na-invite ako sa Lucena, sa Nocere. Pero ang target ko po talaga is Albay. Kasi gusto ko, alam ko may potential eh. Yan ang plano ko, Legazpi. Ngayon, baka ngayon susunod na buwan, Legazpi kami. Pero bumubuo talaga ako ng community na EXO na as mga halos lahat mga legal keeper. Dagdag panidan, maot manindang iparealisar sa publiko na day dapat katakutan ng mga exotic na hayop asin day dapat kulugon o gadanon. Gusto kong malaman ng tao, awareness, na kapag nakakita kayo ng mga ganitong klaseng hayop, halimbawa, iguana, wala naman sa atin, nakakita kayo yung sawa, pwede natin, wag na natin silang galawin sa wild. Kumbaga, catch, nahuli mo, release. Kasi malaki yung ginagampanan nila sa ecosystem natin. Sa ngunyan, plano kan grupo na maglibot pa sa manlain-lain na lugar sa probinsya kan Albay para magkondusir ng ex-Oragon Animal Show. Para sa mga baratang Tatak Bicol, Ariel Obeya. Ex-Oragon Albay! Asin yan ang kateleponan kan mga baratang naguno kan ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!